E nofo maofa pe le loto ma le anganga pe au mafaufau I le lofo le tua. Po le ase tā le lei, o le afoi se tā wha le tonu. E le suia le lofa le mawai o le tua. The grace and mercy of God, it clothes us each and every day of our lives. E le fuanga e le tangata le lofo le tua. O leo te whaafutai mo vivi I whaia e le tua. Lau pule le atama. Le lofo le tua wa o feo fo fwa iai. O tātou toi mata whaafusanga iai. I lumo nua e leo tua. God is awesome. God is beautiful. God is almighty. Ai le tātou alo whaiwa I le tātou taulanga si tia le nei tai au. I o le tātou alawa I e masani le feo fo fwai. Le alofa malanga le lei leo le tua. Let's go share the love of God. Tell everybody that God loves you, and so do I. Le tua. Te miuma. God is good. And all the time. God is awesome. Let's tell everybody. Let's worship. O mai se tātou tāpua I atu le tua le leilea. I au tau vivi I atu I le li. A mo ia le tangata o le matau I le li. Ro fia tele I ana polo inga. E ia I lona whale le o loa. Ma mea tele. E tumau fo ila nami o tonu e whaavavau. Let us all praise the Lord. Let all people of the world revere him. May we all have his righteousness and be glad in it.
for he is great and worthy of all praises. Let's pray. Your love continues to be transparent in our lives. It sees through our weaknesses and lack of, which encourages us to be our best. We are forever grateful for the patience and stamina of your unconditional love throughout our lives. With the assistance of thy Spirit, we thrust to make it a point that this worship service today will be all about you and your praises. In Jesus our Lord we pray. Olo malama sulu ia ilo matuola. Wapapula mayaile tu nooma le mutimuti vale olo walofa. E uina matulangona le vai ma le whatauvaa. Tama, a vea ia le nei sauninga e wha leo ai la mātou wha aftaitele I la wafio. A nganga pa I ae. Ia wha tonu folau I le nei tāpua inga. Ia wha tumulia le nei whale I ovi inga. Ai a wala mai ai se manuia mo lau whanau. Iesu ke riso le I whaola wa mātou tatalo atu ai nei. Amene. Amene. Whaaftai le tua. Wa. Te liu mai whanua nisi o le ekalesia. Sa tātou nofo vala ai. Ono le wha moi moi le ekalesia wau. Ai me se ai fo se atanu, se atali o le tātou nu nei. Le sunga le o ia petero ma masoa. Le o fo I manuia mai le Tofae a maruia. Le ngata I lea le o mai tauina fo I le alofo le tua stasi fo o tina o le tātou ekalesia. Kise ma le whanau le o toe fo I whanua. Le o tātou wheiloa I ma whaita po inga whaatasi. Ia o le pule whaasoa le tuolo o la ngona I pēlo o nganga vivi. Nei tina mātutua ma ta mātutua o le tātou nu. Whaaftai lo na pule alofa le tina ia malu. Whaapea fo le tātou tina ia iwa ta mātai te whono. Ia ma tātou A whaila tātou pepese I vi inga o le tua. Ia ma tautau le leima lo na sirisiri ese. Wa langa tatau. O pepese. Ia. Mi vi mai se pese. E sula ina ai le alofa ma le anga le lei o le tua. O le pese o sauni.
Ia, o le vi inga mo whawhakai. Mau pēi runga lofa mulonganga lei ngi kai au. Ia, wale lofa mulanga leo le kua ngi kai au ka kulok. O le alar kulai. Ia, use fo I male asi singa ki a kongo. Lea sam, lea sa. Ngi la kai au. Wakula sunga toina. O whatua wa pēla sunga te taifono mo laula wa fongo. Ia, mesele mamalu ka koe karesia ngi kai au wha pēa. Sa mau pok. Ia, pēa kousi silmai ia. Leo, mau ngea le su watu sunga toina mo whatua wa pēla no fuialu. Ia, foi o kako ka mama ki ngā mā kua. Ia, ule lava mai kako saunginga ia. O loo, ka kongolo o pengao kako whaika poinga whakasi. Nungo penga whailangi ngai kai au ia o loo maua pelo lako malosi. E loo mori mai poi o lako o lo whanga, so kako e kalesia. Ia, ole ngai foi kai au. Ia, sanga vi ia ma. Vi ia e pēra lofa malanga leo le kua. O maua foi whakalang. Ngai kai au. Kusai foi mola se singa ki a Kongo le. Whatua al sunga ki a Kongo ia pari. Ia aio le aso a ngafi sa whai eile. Ka o Kongo ki ngā. Ia ngai la kai au. Ia whafkai le lofa malanga leo le kua. Ia, lungo koe. Mbanguia ka o Kongo. Maua. So solo nga sa idi malos. Ia, whafkai e pēra lofa malanga leo le kua ngai kai au. Si foi o kako kau ainga. Ia e rei. Maua maile. Maua aku ngai kai au kusela sisinga. Ia, kat kongolo mbanguia. Umar kako ngulok. Ia, whafkai foi le lofa malanga leo le li. Ia, si foi o kako au ainga sa whai malanga aku sa mo. Ia, leo koe kadiu mai whungua. Ia. Sanga mone pen vi inga mo whafkai le kua. Ia, oskalaku ngā ka kosisinga ngai kai au. Ia, manguia le. Upfolfola nei tai au la singa toina. Manguia ka kungulok. Whafkai o Yesu. Vele. Se me atu male. Ngana ngā nuenga. Mi sei foi o tua. Ia. I le sapati ma le vaiaso ma Alofa I o le pule. O le whaiva, ia ai me sei foi le maoni I tō whinga I pēr na wāla au ina o tau. O mātou whaalongo I lona manino, ai tau pēr le alofa o le tua, le alofa le mawai o le tua, le alofa wha maoni o le tua, o le alo mawalunga I pēr le au ina o le masino o le kalesia, ia I me se ai foi le atu nuu I sa mua o loo I le whangaloa nei, ma mata mai ana maunga tele, se pa ia alo ma whana witi. Taufi, a wina mai o tau whinangalo, se whapipi ane I lo loto, ai tātou sa ili I le tua e ala I talo. Join me in prayer. Whamai o le tua le te maa, le alo, ma le anganga pa ia. E tolu persona, ai tasi lava lau a whina. Upu na tomu ai matapu inga, na langi ai o vi inga le au fai pese, ia au ne salalau ma lo le lie. Ai a velo tasi lea, ina ia o pongi mai ai le matu whatau waa, mo matu loto ma aa. Mātou whaitau rana I lumonu. Ai le o tuonu. Wa ulu fale mai le tua I le mautinoha. E fia sulaina lo walofa ma lo wanga le lei. A wa le wha maoni o lau tau singa. Fōringa la le lei ia peo nā tangia I lau malai te talo. Whaaftai le soifua malolo ina le le ie. O lo e totoi tonu le neinu. I ona ta māmati nā mātutua, a mata mai a Flora se ia o lava I le tama mea. Mōli mau le nei tae au sa, o to lia nisio I lātou.
Sa tonga fitia I lātou lo iai le ata mai ma le poto pe ne e whai mea alofa ai. A o opo le tae aua manuia. Ua malolo ina I a ao la veai o la ua fio. Ua langona le whaasilingo le malosi o le ala pepese le I a te oi le nei tae au I o vi inga. Ia whane ne e o mātou loto maangana. Awai. E ia so le tua I meisio le nei vaita. Wa langona le vai. Wa taia I mātou le mālosi o le lama o na su. Wa wha vai tangata I le tua le ngata o le tino ma le mawhau. Ai wa solo ane le tua I o mātou. E malu pui pui a pele tua ni ai lotu. O lo e tausia pele soifua I lale a manga o mātou tangata. O lo e pola pui pui pea I mātou le tua mai le fili mana au. O le ala mani malo pea leo I mātou I aso umo le soifua mo le mātou malosi. O le tala, o toe foi mai whanua nisi o le ekalesia ma tau aina. I ana mātou nofo ono fuafanga lau e kalesia wau I me se ai foi o ainga. Ua mātou wheiloa I mawhaita po inga whaatasi le nei tai hau e sula ina ai le wha maoni o lau walofa. E ui lava le tōtele wa le mawhai na maau mai. Ia e lo fua wa ai o lau walofa le tua. Le moli mau le ainga ti a kono lo tau whai malo losi uma I mātou. I lo walofa tausi mo a ao la viai. Mātou vi ia o ele tua onoro o fili mana au. Whaaftai mo me whainga tau le nei soi fua ma leola. Awa e lu I tau ina ila mātou whatu tua. E langona ile tua aune o mātou tuta mala. Aia mātou mātala I teimi māso ma leola. Ua mātou moli mawina I fo I le tua te le tau ma mao. Te le tu la fo ia I mātou I le ala. Ai lo e talisa paia ma tausia I mātou I lau lava whaavavau. O le whaalevelave o le ekalesia ma le autatalo le tua I lau fio. I ale nawe e si le fia le o malo lo. O ai e o le a mātou mapuai. O ai e o le a maua I le to o manga. Ma so mātou fi le mo. Vi ia oe le tua ono o lo le tali tuali maina. O la mātou pūna no watu ma talonga mo lia. Whaaftai mo le soifua maloloina. Whaaftai mo lo talia ina o le mātou manao. Whaaftai au whamanuianga o le ua mawalunga I pēr le whamoe. Iesu ke viso ne e o lava I le pōpuanga. Ne e whailo mailo walofa e ala I le liutino tangata o le tua. Ne e soifua maola I le nei lalo langi e peo na mātou sāwania. Ai pangalea le tua, I lau sila, ia o loo whape nāna. Na loto maa pere tangata, ma mātou fuli tua I lau fio. O leana e amai a Iesu ke viso. O leana tongi o la ina le se seo le tangata. O leana lavia ina le soifua ma le olo le tangata ia mawalo na whavavau ma lau fio. Mātou whaaftaia oe ono o lau wha o le tanga. Ole, tawalanga I le nei tai au. Ia vei mātou ma fōringa le tua le nei wha o le tanga. Ia hatangia le soifua lo mātou mālosi ma leo. Le wha o le tanga leo lau fio. Le soifua pa I o Iesu le ke viso. O lena sāvalia le alo le mativa ina ia maua I le tamau ai mo le lalo langi. O leana ia whaamativa ina o ia ina ia lau siusi le ola le tua le tangata ola. O leana tau amo ina le tua le mātou whanonoa ina ia mātou maua le oli e wha. Le ie, a vea I mātou ma ato alofa o lau a fio le lalo langi. Ia atangia I le soifua ma le ola o le tangata. O lau a fio leana e whaivavenga I le mātou ola. Ia toe ta poe le tua le mafuanga, ia ai me sole ola, ne e fua ina mo I mātou.
O le ola lava ia ma le malosi, ia toe whaafo I lea mo oe ma lo finangalo. Tamba, o lo whaatoto lia nisi o le neinu lotu. Lau aune ia lafu pena mau e le moi mau. O lo tau fia ia ai o ngasi ngasi. Le tau singa foi se matu ti la matua ia flora ma le totele o I lato. O lo tau sia I fale maainga. Le foma ie. Mātou surfai I o a Alofa. Ia whaaloloa mai o whaamalolonga. Ia langona I tino maanganga I le malosi maleola. Le soifua ua whaamaloloina. Ngā se ngase le totele o le neinu. Wa a fia ilo mātou malosi wale mo se file mu a o le mātou wola sa uloto. Ta tala fili ia. O lo saisaitia I pea I mātou. Ai utu pupuina I mātou I lau whaamalolonga. Mātou tatalo le tua mo le manuia o ainga mawhale. Ia launga ta sia uma I mātou le tua I lau pule whasoa. Ia mātou tau whailangona ma talitono le ola ofo ma le ola tau au ngā ina mo oe. E le vale sona taui. Mātou mana tua ma le alofa le tua. Le nei e ka le sia iona taitai. Iona la la e fia. Ia avea ma vai ma lima lo finangalo. O fea lo finangalo ai ma ta lo ai lo mana le tua. Whaailu I mātou vai ina ia whaatino le tua. Whaonga. Whaamanuia. Ma ia vea le nei a ai le nei e ka le sia mo tangata. Ia whai ma mana ma la maola o la ua fio mo le lalulangi. Mātou mana tua o mātou mātua. O a mātou ta mamati nā mātou tua lo tāpua ia pēa o mātou whai. O lo loto I mai pēa I a mātou sauninga, ma so se mea mātou te whaia. Le li e, o la ua fio lo iai le ato o whaamanuianga, ia whaapē nāna tuwhi tau whawai nātou. Mātou mana tua o mātou tama whanau. O lo whaawawina le malama le tua universite ma kolisi maualalunga. O lo ta ape masana lau solo I tuli manu e fio le nei lalo langi. Wa ofo le malosi e tautua I le vaenga au militeli o Amerika. Ia I mesi ai I lato lo o atia e matau mawhai o lato au ainga. So se vai panoa le nei lalo langi o lo lato wha mautu ai. Ia ma lala I ta ma I o atu lau wha manuia. Ia I lo wanga le leimo I lato. Mātou mana tua le leo le wha vau ma le wha nonoa. Mo tu sia le li e mafutanga na mafana ma fausia I le alofa. Ia I lo wha mai senga. Ang wai le la vātia so mātou malosio na tau ave le loi mata malingi ma le loto anuti ma moia. Le launga wha amu ia o lau fio. Amu ia. Amu ia I lātou ma mātou uma. O e wa wha nonoa. A wai wha maisi ma wha mawhana whana mai oe. Le ngā luenga tā lai o le nei tai au. I alu ma le mana o lau upu o le ola I lea pule laa ma lea whalesa. Le li e, wha o ngā le vai ma le wha tau waa o lau au whai ngā luenga. A ia pua ina mai ai le upu o le ola. E tō matau wai la mātou sāwalinga I le nei tai au. God, we ask for your blessings in your abundance. Rain them upon each and every one of us. Remind us on the gift of life. As being partakers of your creation, we were created for a purpose and a reason, and it was rooted out of your unconditional love. Let us be reminded, oh God. Let us be reminded on that love and the life that you so graciously given for us to fulfill and live out our lives to its fullest. Show us our path. Lead us into our understanding and your blessings that you have in store for us, not only for today, but for tomorrow as well. Let us be cross bearers. Let us be the love that is needed. Let us be the light to lighten the darkness of this world. Let us be your hands and feet
Let us be your hands and feet to your dying population and the world that is at need. These are our prayers, O God. And there are many, many issues that we pray along, not only this morning, but every day of our lives. Le tua ia whai ai pēlo whinangalo. O le wha mawalolonga lau nu lotu i le nei tae au, le ala i lona i fōta pā, a tua i la o le mafutanga. Ia toi tā ina i mātou i lona atoanga. A wawo i māngalo i mātou sema mātou o leo. Ia vai sau ina pē i mātou i le tino ma le toto o le mātou o li o le whaola. Iesu ke riso le whai taulanga. Wa awala tuai le mātou stana. Ma mana o ngalilo o le tangata. I lona lama swafa. Amen. Ma'am. O le viinga o le tuo saunia lau fai pese.
atu le whaangasolonga le tusi whaitau asolo i le lautusi salamu. Silsilane le lautusi salamu tolu se fulu le tolu. Au le atatu whaitau mai le whaiupu mo se eo atu le tue whaiupu. Our church lectionary has guided us into the book of Psalms today. We will read from 33 in its entirety. Wala atu whaitau la flafwa. Tuspa ia sa moa wha mo le wha na fionga. I nā pepese ia i le lii o tou o e a miotonu. E ono lava i e wa mio sao na vivi atu. I nā pepese atu ia te ia le pese fou. I o tou tā mālie ma le leo fia. E fia o ia la mio tonu ma le whaamsinonga. E tumu le lalolangi le alofo le ri. Ua whaapotoina e ia o swasami e pei se mea mau pue. O tuina atu e ia o le moana i le fale o loa. Awa o ia lava na whetala iane, o na iai lava lea. O ia na tū lei mai la nā fionga, o na tū mai lava lea. E tū le pule a le li e o i le whaavavau, o mawhauwhaunga lona finangalo, a le tū lava. O lo sila mai le li mai le langi. E sila fia e ia le whanau uma tangata. E whaia lava e ia o lātou loto umalava. O lo matua sila fia e ia lātou ngānuenga uma. E lea o ngā le whaola a le solfonua. E lei fo i se la vea ina e ia i lona malo stene. Ina ia la vea i ate i lātou i le oti. Ia ola i lātou i le onge. Was from Malepeai. Sing joyfully to the Lord, righteous. It is fitting for the upright to praise him. Praise the Lord with the harp and music to him, and make music to him on the 10-string lyre. Sing to him a new song and play skillfully and shout for joy. For the word of the Lord is right and true. He is faithful in all he does. The Lord loves righteousness and justice. The earth is full of his unfailing love. By the word of the Lord were the heavens made, their starry host by the breath of his mouth. Wait and hope for the Lord. He is our hope. He is our help, and he is our shield. In him our hearts rejoice, for we trust in his holy name. May your unfailing love rest upon us, O Lord, even as we put our hope in you. The word of God. Ask for the presence of the Spirit, the grace, so we may understand and take to heart a deeper meaning of his word that he has given.
A fionga tō lau le tua, i e wha au penga ina pe i tā ua e lona nganga. I a wā fōi le luenga mo wha moe le nei tai au ia. Wha au fi wha ai ma fina ngalo. I a wā fōi le nei fōi vai aso mo lona sāwalinga. We're in the summer for my we're in the peak season of summer. Today, according to the news, it's supposed to be the hottest day thus far of 2022. For my talo fo fanga e pule au au ele tua. Ele ise me le pa i ailo na sila ma lona whaafonga. O te fia whaongaina na matua e peo na mai na kuswhaita waso e po o lava le whaasoa mo i tā ua e whaapelo na whaitawina. A wā e sao lava. A wā e sao lava le awhionga le ni. Ia whaia fo i ia o ana ngā luenga i le whaamaoni. Verse 4, Psalm 33 is our text. For the word of the Lord holds true, and we can trust everything he does. Le manu ati o le alofa tumau, the steadfast love. O le wa, o whaonga le whaisalama o le upo o le whaamaoni, ma le upu leo le sao. Se tau whaamatala i le alofa o le tua. Le alofa whaamavau o le tua. Le alofa tuli loa le tua. Le alofa fo mai le whaatua oi le tua. O le ala ua whaamatala i le tamatiti e pero. I upu i e lua o le whaamaoni ma le sao. The psalmist uses the terminology of righteous and true to explain the unconditional love of God. The love of God that is faithful and loyal. The love that has no conditions. It has no end. The love of God for Maya, it was initiated by the spoken word of God. E lei a mate le lalolani. E lei a mate le tangata. Ai for Maya le fofonga fetalaya le tua. O upuna pua ina mai le fofonga le tua. Let's check up with the creation story really quick. For mai na tulei na fetalai le tua, then everything sprouted up. For ina I lola ia me uma. Wai fetalai na le tua I lana sila, mai ia malama. Ona malama I lea. Ale eko I le tusi whaitau le salamo. For mai o le afionga le ina whaia I le langi ia ma mea uma o iai. For mai ina whaia le manava o lona whafonga. The heavens were made by the word of the Lord, and all the stars by the breath of his mouth. Ia le moanga ngana male. O lo whaavai, I'm a consensus of our thoughts for mai e leo le amatanga a o le taunu unga. It's not the beginning, but it's the end. O le amatanga o le fofuanga. Tala le fofuanga. Whaunga tu stala le upule le chaotic. Le eisef sota inga. E le fealo fani. Lo numi a tole la lo langi full of chaos. Ma ia ofo I lava I le moana lo ofiti e le pauliuli ma le darkness. And then God moved. He saw, he observed, then he countered in love. Fumaina fa, fingango ia leo le ngango le tua. O le nga lue lunga le fungatai. Fumai wa tone e le tua le malama. Mai lewa tu ese le tua le langi ma le lorangi. Fumai o lawe le sami ma le matutu. O lewa vavae le tua. Ai fo maina taua lunga, lana ngā luenga fofoa I le tangata. Fo maina whatu mai le rofo le tua. Le pale ariku lana fofoa. He saw creation sitting there. It was okay. But out of love, he bore you.
he bore pinnacle of his creation. The love of God that started way back in creation. The love of God that the book of Psalms is reminding us today. The love of God that will see us in our tomorrows. Le Alofa le tua. Mai le tua i le pule. God gave the authority to man, you and I, the pinnacle of his creation. Take care of it. Be caretakers of this creation. Unfortunately, it exists today. He loves us unconditionally, but our reaction, our response to him, we always fall short. The story of the creation. While my responsibility, I will do the boy. For my tala o leola, o le was sopo tua o ile tangata, ile pule au le tua. For my wa afa ina mafatama ia le li, o le pale ali, o le fofuanga le tua, o lona fofuanga si na ia faia. Le tua le rofa, for my wa Malepeai Tofae, ma ono sa ia pea, o ma a ma lo fa le tonu. Lena tuava no mai. Ai wole mawhai lava. O vaai masila wole mawhai lava na toi wha fo i le whanga i lona atoanga i le amatanga pēr na moai. Le tangata ma le larolangi. Fo mai le ua tala nei le vā ma le tua le na fofua. Fo mai le ua toi fo i lava le soifua ma le ola ma le larolangi i le chaotic. We have taken us back where we first started. Darkness. Why? Because we don't think. We don't consider God and the opportunities that he has given to us. People you and I know very well. Te leo te mi o tātou whaalawhia le tua. Te leo te mi o whātua na i le tua. Ai le mālie i lau whaafonga ma lau whaalongo. Ia, le compliments, le whaalangi lapi mai ma le tangata o le tangata o la ai ngalo i le tua. We want to take the shine. We want to be on the stage. And we put God in our backs. Wale mawhai ona wha mau I tiuti ma tātou whima. Ai wa sa ili lava le awala ina ia se ai te la luma. Ta ule lei ai oe, ta ule lei ai au. Ai ngalo ai le tu o le fofoa. O le na fofoa ina oe, ma ui lo nā loka tumau. Just like in general. Tele tangata lo soifua maola nei le 21st century wa whao inga wa whao manu wa manatu lava na o ia ma le larolangi ai wa ngalo i le epicenter o le ola o le tua lea alofa na fuafua ma whausia i le langi ma le larolangi ma mea oma lava o iai e o lava I lau whaatau waa ma lo vai vai fa mai na fuafua I tā ua uma na fua mai le alofa aina fofoi lona mafuanga. We were created out of his love, but we were created for a purpose. And that purpose is to glorify God. That's why we live and we breathe. We bring all the praises that's given to us, and we give it right back to where it derived from. But the problem is, when we get the praises, we forget up there. Sila le tua wa faina le fofuanga. Sila le tua wa le taulau le wha moe pēna ia moa I fofuaina. Le sila tanga ia le tua wa le ongo tuse futia ma le umele. Wa le pālengi di creation.
Ua le tumau i tutusa le fofoanga, ma le mafuanga na fofoinai o ia. O le o toe whaali le alofa tumau. Le alofa whaavavau le tua. He said he left his majestic residency o le incarnation na le tua se tau mawhai ele so tanga lea. Wa ino tangata mai le tua ina i toe whaale leile fofuanga le alo soifu ai o e maa. Ia whai le mawhafangu ma se wha manatu i le tangata le mafuanga na fofuina. Wa ola le liu tino tangata le tua ai fo mai wa le mawhai lava. Ta alofa wa le ai lava o mativa ma vai le liu tino tangata le tua ono lo pongi sa pe i ta ua. Wa pongi sa le tangata ma le lalolangi i le mata lasi ma le tu ina naunga le ola. Wa tuli lava le ai o le tangata ai wa ngalo i le mafuanga na fofoinai o ia. E le malolo le tua fo mai fo i le o toe le liu. Toe le liu fo i si tō whaala inga le tua. Le ana fefuri sai whaala au ma mafa i lona whingano. Fo mai o lawa i le soifua ma le ola. O lawa i le mea sina le tua. Mai wa ia wha matuu mai. Wha matuu mai le pe lenga o le fatu ma le wha moe moe le tua. Ono i tā ua mo tā loto maa. Le ao le wha moe moe le tupo le langi ma le lalo langi. Le alo Yesu le Mesia lava leo ke riso. Le tala o le wha o le tanga. Ine ia toe suru ia i le lalo langi i lona mahana malama. Fo mai le tala o le maliu ma le toe tua e li i o le tātu Yesu. O le o toe so tau au ai le langi ma le lalo langi. Wa mai ai le fofuanga fo. Le tātu a le angai le tai au. So what does this have to do with us? O le ale relevancy o le tala pena tamu whai mai ai le tu stala salamu. E au ngā mo le nei o langa ma le soifua o lo a ngā i ai pēr ma tātau ma whai ai. Le ai e tātā atu pēr longo le maswhau. So atu ma tu atu o au tafa ma tā lango ina. Au se whawhau mo i tā ua ma whamanatu. O lewa, le a ngāngo pisi whaitau. I tu whamanatu i hau. Ne mafuanga na fōfoi na ilo tangata. That's what this is all about. Just to remind you of where you came from. I'm not talking about the reproduction. I'm not talking about the villages and that you hate from. Life in general started from. O le anganga leo o tamu whai eri salamo toi ta tai lava Israel. I tua I lo amatanga whatauwaa. When you were nothing, God said something and made you something. It's always good, people, to back check ourselves. Because every time when we're in that process of back checking ourselves, it gives us a reality check. Where you stand, where I stand. There are times when we try so much in life that we lose ourselves in our quest of this life. You're not honest with yourself. We're not honest with ourselves. We're not honest in our callings. We are not honest in our responsibilities. If you cannot be honest with yourself, my family of faith, our Samoa community, you will live an unfulfilled life. You will live an unfulfilled life if you can't be honest with yourself. For me, ngau I le ola. Ite mativa. Te la ina lo fa moe moe. Pe a le mawhai o ne e wha mahauni. I lo tangata. Yes, we may be complimented. We may be praised and worship here and there, but that will always be short-termed. Short, because
it's not from us. We may be trying to hide, but as we see God's omnipresence, it's everywhere. He even sees and he knows our inner feeling. God sees everything, and God of creation knows everything. God created you to not be an imitation. He didn't create you to be a duplicate of somebody else, a copied version of someone else. But when God created you, when he created me, he created us in an original format. Doesn't need to be copied. He created us not only for out of his love, but he created us for a purpose, for us to discover and reveal the gifts that he gave us. Not what he gave others. What he gave you. What he gave me. See, that's what I mean, that it's always good to back check ourselves. It's always just put a pause there. Because in that check, you will be given a reality check as well. Revisit if you are in line with the purpose that you were created and designed by God. The story in Psalm is just taking us back to the creation story. For us to reflect back to where our origins and where we rooted from. Make sure that we're still on path, on the roads of blessings that he has placed before us, that he has placed before you, that he has placed before me. Live your purpose. Live out your purpose, and may God be glorified in everything we do, because that's the sole reason why we were created. He loved us so graciously and unconditionally that he rewrote history. The finished book of history, the finished book of his salvation, is the completion. For God so loved the world that he gave his only one. In other words, he loved us more than he loved his only one. So that you and I may not be lost, that you and I will not perish in this world, but let us hold on to eternity. Alofa le tua, o le na faitaulangai. Ele to tas, ina ia le whano se tas, ai maua pēr whaavavau, pe a ta whatutua ia te ia. For mai a talo tai au, ne alofa tumau. The steadfast love of God. O le luu ia le whaiwheau, toi tō manatu I lau wala awina. Toi tō manatu I le mafuanga na 449 oe. Whaamata mo se vi ingo le tua, I lau soifua ma lo ola. Pese o saunia e le tātou au whaikese.
wao le moe fo I lea I lau ngā luenga. Mana tunatu ma mawhau le tua a wale whalau te leina. Ia I me se ai fo I le ngā luenga ma le ka le sia I o I tuli manu e fia o lau tala whaola. Se si lea vaenga whaatino o le soifua ma le olo le tangata tautua o le ola whaitaulanga. Te ma o le mātou fōa I lea mo lau fio. I au ngā mo le ngā luenga, a wāna wha lau te leina o lau misiona. Whapa ia. Ai au ina mo I mātou lau wha manuia le tua. E tali whaitau wai a tau, o se sao ma whaitaulanga mo oe. Ono I Jesu le kiriso le mātou whaola, wa wala tuai le mātou whaingataulanga. Amene. Ia, ka oko ia I whaafua le ua kia pa I o saunginga. Ai ka ingangil pa I o le marmau sa o le kua. Lea whiwhio mai o Samoa, ma ka po e whakasi. Ka ingangil pa I o le ka le sia. Ui lava inga lo ko ngau ngau saunginga. Ia ele ko ngau ngau. No lea ka koe whaikau po inga whakasi ma le au angelu. Ole, so se kula ko alawa po skula fale saungi sanga launga. Ngake au mai angi I upura nganga mau kua o sa moe a maka isanga forsanga. Ngai ka ua o forsanga. Ia aku waku le nganga mau kau. O ku vaonga o le launga. Maka ngō fia ku vaonga sa inga ni kai ora fai pese. Le vi inga ngakako vi iai le kua. Whangai ki ere loko ma le nganga. E mongi a opu. Launga le pese. Ai le pese le launga whamarofa afkai. Ile au ngal kai fonga le se leo. Ai Paulo e pese pa ola ko e pese. Ia Paulo le mem fai afkai aku. Afkai fai pese. Mo pele ko mai le kua. Awa sa o fiong o pese mo le vi inga le kua. Nga le ngasiri ngau ka ua pe ko silfia. Fa ngal ko su fonga. Ia. Ni ia le kua. Ia ka po mai se yo liwangi kain kale. Lo a fio pele ma ula yo ko manga mkia le sunga ko inga. Wa fai fo le se unga le senga ula e maunga uku mangoa. A lo fai fo I sa ku le nga kai fale. Nga e se fo I kua vao. Ai mai o fa lupe o lo mali I fa fonga man mako fa longo. A fionga pa ia le kua nga manga wa inga ni kai au. Lo fa ngaku mai e pea. Le ku ngō le alofa le kua ngake le ku lafo inga I kako. Fa ma alofa afkai. Ia kumu pea lau lua uku. Ia nganga. O le mako karufa fai pea. Ma mau kua ka wharu lolo soi fuol kingo. Fai ma lolo inga I fi au. Ngā ruenga le kua. Le kainga le kako e ka le sia le ku whale nganga. Ia mafuka inga le nganga o le kua. E mangu ia I fai fua whanga uma. O le whasi sinanga le kako e ka le sia. O lea ko ai whangua le whainga malanga mai lau karavou. Mai ngō a mouri. I le mea lo suail ko inga ia whale whao. I o kai whongo lea e ka le sia o au. Ia ngā e se ko whamale moe le sunga ko inga. O kaunga kako sa wali vali asi. Ia leang whai maa ko masui le kako e ka le sia. Ia man whaila kusi ma sunga ko inga man whai kua. Na mako o ai ave se kau mafukanga. Ma se vai ingu. Ia ma se se lengi e asi ai whai ngā malanga. Na whake ia. Sunga ko inga I mangapu la o isi me whapea. Ia amomoli mai aleo le whafkai kere. I sunga ko inga whai mali mako o aku. I karidilei o le mako. Ia ngā mai whai whaoso. Ia ole. Sau taimi o sila i o le kare sia le whaoso mai malanga. Ia o kala i o le kako mafukanga. Ia alofa pele kua o ang kulanga kua ni aso. Ia kau wha mai moe no. O le mafukanga whua ki ngā saungi laku saunginga. Ia a fioi fo le nganga o le kua. Mafuka ko saunginga I sa mauri. Whafkai manguia saunginga.
o fai pese le leita au. Malo fa malolosi. Malo le tau ave. Fa ftai le fa wau. O te tauwhi. Ia masalo fa atoa le lea lea o le leo la o fai pese. Ina o toe fo i mai kise. Ioe. Ia le leo ngā lenga misi le kako o fai pese. A leo koe fo i mai kise. Ia malo fa ftai. Ia mau kalengi. Ia mau fa moe moe. Le fa soa le tua le besenga la wasafu. Ia mau papale fo i le taitainga la wafionga le taitai pese ma le laulau. Au le tino le ngā luenga. Ia mau apelo to soifua. E tau tuaina le finangalo le tua. Malo e kalesia. Malo mau papale fa ftai le onsa ia. Au tātou nofo vala vala. Au a fo i ngā luenga fo i fa le pulenga. Ia sa mao o atuai wo toi te liu mai i whanua le tāpo inga mau. O li mawina foi le mātungo fio le whare te tāu, le tue le nei tai au, sa au tu fisili, ia o le fionga le ti a kono, ia o i fui avu, o le ena ngafka ma le ngā luenga, ia lo tō tu ngie i whiau mga luenga, te pina le luenga whaafutai foi, le mōli mau le ti a kono, ia wale soifua ma le ola maloloina o le nuu, le nāo tō au ina, le ngā luenga le nei lava vai aso a mese ale nei vai tau o le ewa tātou ngā le lue whaatasi tā penanga wale moe moe le aftanga i le masina o momua o lea fo i walo whaiva fo i le matanga tina i ala tō fo i tā penanga a wale tātou Aso Sa whale ainga or island where Sunday i le Aso Sa mo i muli o le nei masina o le lei o tele o me whai ia e loa ia i le tele o le alofa mo le whaasoa o le tua pau ale fautuanga le fai au fa mala losi mai ia tau sisi le fa maoni le ta vala wina ai me sei fo le ola na fo ia mai le tua mo oi ma mai o le ola e toi ofo le ola e toi ave i le mea na mafua ma mapunga mai ai le fa moe moe anga le leile tua le nei vai aso malo fai taulanga sene ia ai me sei fo le taulanga le au leo ia e o lava le taulanga uma peona o tō fonga ma ufa longo ai le nei tai au ia ai le mawhaina mangungu ai le taulanga o le alofa peona saunia e nisi o tō o mai ale aso ia o le meo le anga e lala mua le whana o le whaifi auri ia o lisi le ata manei o lo ola le kalesia ioi o lo ola pele kalesia o ko foi ngi mesa maka e ai manguia mau le manatu maftanga tinala o taulanga ia sau mauli o taulanga mamana to me fai vai ia tuli ma lango i le tua faali fa lava ai le maftanga tatu mafutatu i fele ma na ia foi le pale alunga tatu mtau yo toma malu e fionga ti akon tato fasoi fele ai le maftanga tina manui o to walo faiva upo le fautuanga va ai le soifua maloloina o te mamo tina tato uma stay hydrated ele ulangia le velasia le male malosi o le la o te talo le leoa malu puipuia oe mau foi le maloloina o i tato uma manuia aselonga le nei vai aso anga le leile tua fa fu level o to soifua ma wole mamalosi ia tatu tau tua fatasi ile tua malona finangalo o le atatu fai u le tatalu le iene e a oa i lava ia i mato a maya ia na tue fa fo i lava le viinga i lau fio pe o le mo onga le o le anganga na mātou tāngi sia le amatanga, le mātou taulanga, whaifo mai rangi, no mātou soani sili, o lo wanganga teitai lea. O tui le foe lewo sao mauli, ia leo toi mamoli atu mwhaafoi le viinga i laua fio. Tutoe ngā luenga, ia whaupenga ina pele mafutanga tina, a wale mātou. Ia i me se ai foi i alo ma whanau o lau e kālesia, ia ma te maole no o la foi
ilo mai, whaamangtino a te le tu la ia ki tau mau. Ia, mai au ma ia ngā luenga. Ia tu mai le ngato le nei potoputonga. A o lau whanau le larolangi a to le manuia ma le file mu o oe le tua le tamba. Le alofa sa ili ma le whaamangalo i Yesu le kiriso whaola. A o le mafutanga ma le mātou so swani sili. O nei muta. A ia tu maule i e mātou nei se i o i le whaavavau. Whaavavau lava.